Ƀing ta hăng tơlơi mpŭ ta đŏk dua wơ̆t jơlan phŭn anai. Ƀing ta ĕp mă mơčrang anai, ta đŏk dua wơ̆t jơlan phŭn anai. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, yua kơ Ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng Ñu hmâo laĭ laih. Rai lăng bĕ, anih Ñu hmâo đih laih. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, yua kơ Ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng Ñu hmâo laĭ laih. Rai lăng bĕ, anih Ñu hmâo đih laih. Mathiơ črăn 28, črăn 6, rơkâo ƀing ta dŏ ber. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, laĭ kơ ƀuh kơ abih bang ƀing ta. Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Yôm hloh dơ̆ng, Ơi Adai pha brơi ƀing ta hmâo mơnit mông anai ta čang hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră anai arăng ƀu hmư̆ čang hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh ră anai. Yua kơ lu arăng tơlơi khăp ngui ngơr, prŏng hloh kơ tơlơi khăp kơ tơlơi pơjơnum. Samơ̆ ƀing ta, ta kơkuh pơpŭ anai, yua ta pơpŭ kơ yang djai nanao ôh, hrup hăng yang arăng ôh, hrup hăng tơlơi đaŏ arăng ôh, samơ̆ ta đaŏ tơlơi kơkuh pơpŭ anai, tơdah ƀing ta đaŏ kơ yang ƀing ta hmâo tơlơi hơdip glaĭ laih. Yua anŭn yơh ră anai ƀing ta ƀuh tơlơi răm hrŏm hơbĭt hăng sang jơnum klôm ta, ñu hmâo pha brơi kơ ƀing ta akŏ ñu Khua Yang hơdip glaĭ laih. Anai tơlơi kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Kiăng ƀing ta đaŏ anai, yua kơnơ̆ng kơ ƀing ta đaŏ, lĕ hrup hăng yang mơkŏn, hăng ƀing đaŏ mơkŏn mơ̆ hrup hăng ñu dŏ mơsat dŏ nanao, tơlơi tơlang ñu, samơ̆ ƀing ta hơdơr, ƀing ta đaŏ anai, Khua Yang ƀing ta hmâo hơdip glaĭ laih. Yua anŭn ƀing ta thâo krăn sĭt, lu ƀing dŏ amăng lŏn tơnah anai, tơdah ñu ƀu thâo krăn ôh, hmâo Ơi Adai mơ̆n. Laih anŭn tơdah dơ̆ng ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ anai, Khua Yang Yêsu ƀing ta anai, hrup hăng ƀing đaŏ mơkŏn mơ̆n ñu mĭn. Yua anŭn hmâo sa čô ñu laĭ, pô tiến sĩ anai, Greenleaf ñu laĭ anăn ñu. Ñu lĕ pơtŭ ư ôh, ñu răm rơgơi dih, ñu ngă khua mrâo pơ čar Mi. Ñu lĕ pơtŭ ư ôh, ñu hmâo tơlơi đing ñu, ñu dưm tơlơi đaŏ phrâo hiam anai. Ăt hrup hăng tơlơi đaŏ mơkŏn mơ̆n. Yua anŭn ñu lui hĭ mông gao tơlơi hơdip ñu. Tui hơduah kơsem lăng. Ñu lăng lăng hră, ñu răm lăng, ñu hơbơi hơduah. Tui tơruč ƀing ta thâo. Ñu kăng tui hơduah, ñu ƀuh tơlơi čih ƀơi hră pơhiăp kăng sĭt. Yua anŭn ñu dưi laĭ ñu lĕ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ anai, anai yơh tơlơi pơsĭt klă amăng lŏn tơnah anai. Yua đó là bằng chứng thực sự cho thế giới ñu lĕ. Djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀing ta, pơhiăp ƀlŏr, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀing ta hmâo čih ƀơi hră ôh, samơ̆ ñu lĕ tui ñu tui hơduah kơ ñu ƀuh. Yua anŭn ƀing ta ƀuh ră anai ta čang răm tlông ta. Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ ñu čih ƀơi hră Mathiơ. Tal sa ƀing ta thâo krăn. Tơlơi ruai Khua Yang hơdip glaĭ laih. Tơlơi ruai Khua Yang hơdip glaĭ laih. Yua anŭn lời báo tin Chúa Giêsu sống lại rồi. Laih ƀing ta thâo krăn lăm, ƀing đah kơmơi nao čuă dlăng mơsat, čang pĭt ia jâo kơ drơi jăn Khua Yang Yêsu. Yua mơ̆ ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi đŏk nao rai, blih nao rai. Laih anŭn ƀing ta hmâo đŏk hră Mathiơ mơ̆ng črăn 28 truh kơ mơ̆ng lăn 1 truh kơ lăn 10 anŭn. Ƀing đah kơmơi anŭn, ñu nao dlăng mơsat. Laih ñu dlăng mơsat anŭn, bruă ñu nao, ñu pơmĭn dlăng Khua Yêsu hơdip ôh. Ñu hmâo pơmĭn dlăng ôh, ñu wơr čil laih tơlơi Khua Yang Yêsu mơtă mơtăn anŭn. Ñu nao anŭn tui hăng tơlơi juăt ƀôn sang Israel. Dơr mơsat laih lĕ, ngŭ ruai lĕ, nao pĭt ia jâo dơ̆ng, čang kơ huĭ lui brŭ, čang kơ sui bĕ. Laih anŭn dêh ñu pơmĭn, ñu nao jai, ñu pơmĭn jai ñu lĕ. Tơdah ta nao anŭn dêh. Huĭ kơ tơhan dŏ gak dŏ mơsat anŭn, nik ta čong nao dêh. Yua kơ tơlơi hmâo tơhan gak dŏ mơsat anai mơ̆n. Ñu dŏ huĭ, ñu pơbrơi jai, ñu nao jai. Laih ñu huĭ tal dua dơ̆ng, hlơi pô tơklŭng bê boh pơtâo anai. Dua čô mơnai mơ̆n. Dưi mơ̆n tơklŭng boh pơtâo anai. Ñu hlơi pô tơklŭng brơi kơ ta anai dêh, mơ̆ ta mŭt ƀăng mơsat anŭn dêh. Kơ lă mơ̆n tơklŭng brơi dơ̆ng. Ta blung hlâo ñu huĭ. Huĭ kơ tơhan dŏ gak ñu brơi mơ̆ ta mŭt dêh. Ƀing ta thâo mơ̆. Hnŭk tơlơi ƀôn sang Israel laĭ tơ ƀing Pharisi, ñu hrŏm hơbĭt hăng ƀing mă bruă ƀing La Mã anŭn. Ƀing ta đŏk hră Mathiơ črăn 27 anŭn. Ta ƀuh yơh. Laih anŭn ta ƀuh ƀing gơ̆t ñu ngă. Ƀing Pharisi ñu iâu ƀing mă bruă La Mã, ƀing Pilat anŭn ñu laĭ: Ih teo ană tơhan bĕ. Tơdah ƀing čơđai Khua Yang, čơđai Yêsu anai ñu laĭ dêh ñu nao dŏp mă drơi jăn ñu dêh. Anŭn ih nao khŏm nao gak anŭn. Yua anŭn hmâo tơlơi ƀing gak anai. Yua kơ anŭn ñu nao tơ anŭn hmâo tơlơi gak anai ƀing mơnê anai hmâo huĭ. Hlơi pô pha ư tŭ ư mơ̆ kơ ta anai. Tơlơi huĭ anai ñu ngă ñu čong čong mơ̆, huĭ huĭ mơ̆, hơ̆k hơ̆k mơ̆. Yua kơ ƀing ta thâo krăn. Laih anŭn ñu ƀuh ling jang dŏ tơ anŭn. Samơ̆ rup anai kâo pơčrang brơi ƀing ta. Kơ čô ling jang mơ̆. Samơ̆ yua dih dua čô ling jang. Dua čô ling jang. Ñu dŏ pơ anai ôh ling jang laĭ. Yua kơ ñu hơdip laĭ laih. Ñu nao tơ anai ñu tơƀuh dơ̆ng ôh. Ƀing dŏ gak anŭn. Ƀing dŏ gak huĭ. Huĭ kơtư̆ jơ̆ng ƀing ta ƀu đŏk. Ƀing đŏk ră pơhiăp. Laih anŭn ñu ƀuh ling jang laĭ kơ ñu. Ñu ƀu hmâo dŏ pơ anai ôh. Yua kơ ñu dŏ hơdip laih. Yua anŭn ră anai ƀuh ƀing tơlơi ruai kơ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ laih anai. Yêsu ƀu hmâo dŏ pơ anŭn nanao ôh. Ră anai lu tơlơi đaŏ tơđa. Ăt dŏ rơngot, ăt dŏ hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Ƀing đah kơmơi anai, ñu dŏ hrup hăng ta mơ̆n. Ñu pơmĭn ñu laĭ. Nao Khua Yang Yêsu hrup hăng kơđeh asar ƀing tăp ñu pơm kon mơ̆n ñu laĭ. Ăt djai mơ̆n. Sa ñu ƀuh dơr Khua Yang Yêsu laĭ kơ ƀing ñu. Tơdang Khua Yang Yêsu dŏ hơdip anai, Khua Yang Yêsu laĭ. Khua Yang Yêsu laĭ. 33 hrơi kâo hơdip glaĭ laih. Kâo hơdip glaĭ dơ̆ng. Yua anŭn ling jang laĭ pơthâo ƀing ñu. Ñu ƀu hmâo dŏ pơ anai ôh. Yua kơ ñu hơdip laih. Ơ adơi ayŏng, ră anai jing Ơi Adai mơtă mơtăn jing kơ lơ̆k iâu kơ ƀing ta. Ơi Adai dŏ hơdip laih. Anai tơlơi čang rơmang kơ kâo, čang rơmang kơ ƀing ta. Tơlơi dŏ ƀing Noel ƀing ta dŏ hơdơr. Nếu không có Chúa Giêsu Giáng sinh thì không có mùa Giáng sinh. Samơ̆ tơdah laĭ nếu không có Chúa Giêsu sống lại thì ƀing ta anai čă, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, không có sự trông mong. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo Khua Yêsu hơdip wĭt ôh. Ră anai anai ngă, tơlơi đaŏ ta arăng pơdjai mơ̆ng anŭn blung hlâo tơlơi. Yua anŭn người ta bóp chết ngay từ trong nước, tơlơi anŭn. Djai mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, ƀuh tâo kơ mjing. Ƀing ta hơdơr, Khua Yang Yêsu ƀu hmâo dŏ pơ anai ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu dŏ hơdip, ƀu hmâo dŏ hơdip. Ĕp lăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta pơmĭn lăng, tơlơi ruai Khua Yang Yêsu dŏ hơdip anai, lăng lăng drơi jăn ƀing ta. Ta hơ̆k mơak mơ̆? Ta hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆? Ta hmâo anŭn hơ̆k hrup ƀing mơnê anai hơ̆k mơ̆? Anŭn tơlơi pŭ than čang pơthâo brơi ƀing ta. Tal dua, tơlơi jak iâu lăng pơsit Khua Yang hmâo hơdip laih. Yuan laĭ, lời mời gọi đến xem bằng cớ Chúa sống lại rồi. Tơlơi jak iâu lăng pơsit Khua Yang hmâo hơdip laih. Ƀing ñu dŏ tơmbah amăng sat, Khua Yang ling jang hiam laĭ, ñu ƀu hmâo dŏ pơ anai ôh, ñu hơdip laih. Tơma ƀing mơnê ƀu tŭ ôh. Yua ƀă, kâo tơmưn lăng kâo, kâo thâo krăn, kâo ĕp lăng kâo ƀu ôh. Tơma ñu thâo krăn mơ̆ ling jang ah. Tơ mơ̆ ră pơhiăp čih mơ̆ ling jang laĭ kơ ñu. Khua Yang Yêsu ƀu hmâo dŏ pơ anai dơ̆ng ôh, ñu hơdip glaĭ laih. Samơ̆ ƀing mơnê anai laĭ, kâo nao lăng lăng kâo. Ră pơhiăp ñu ƀu čih ôh, ñu lăng lăng, ñu ĕp lăng, ñu ƀu tŭ ư ôh tơlơi ling jang laĭ. Yua anŭn hmâo ling jang pơƀuah ƀing ñu. Ling jang brơi ƀing ñu nao lăng pơsit. Ling jang nao lăng ñu. Ñu laĭ, rai, rai lăng bĕ, anih ñu hmâo đih laih. Jơlan 6B anai. Nao lăng bĕ. Ră mơkŏn ñu laĭ ñu laĭ, nao lăng bĕ. Ră anai ñu čih ñu, rai lăng bĕ. Anih ñu hmâo đih laih. Ƀing ñu nao dơ̆ng. Ñu ƀuh pŭt pơ anŭn. Ñu ƀuh khan pŏn samơ̆ drơi jăn Khua Yang ƀu ƀuh ôh mơ̆. Ñu ƀuh mơnal khan anŭn lĕ pŏn Khua Yang Yêsu anŭn lĕ, hnŭk Khua Yang Yêsu anŭn lĕ djai rai anŭn. Ƀing ñu ƀu mơkra ƀơi tơlơi anŭn. Samơ̆ ñu ƀuh kơnơ̆ng kơ mơnal anai mơ̆, kơnơ̆ng kơ khan anai mơ̆. Ñu tui pô anai. Ñu dŏ đing, ñu dŏ tơña, pơpă ñu nao, pơpĭn ñu dŏ. Samơ̆ ling jang laĭ kơ ñu, rai lăng bĕ. Yua anŭn dơ̆m sat mơnuih djai khŏm ƀuh tơlang ñu mơ̆. Dơ̆m mơnuih djai lĕ khŏm ƀuh tơlang. Lĕ ƀuh drơi jăn. Wơ̆t kơ tŭn ai ta mơ̆ng Adam truh kơ ta ră anai. Ta nao klăm sat ƀuh yơh tơlang. Samơ̆ bơ kơ Khua Yang ƀing ta. Ta ƀuh tơlang dơ̆ng ôh. Ră anai ƀing anŭn lĕ mơnal anai. Ƀing đaŏ Công giáo La Mã. Ñu dŏ djă pioh mơnal tơdah ƀing ta mơ̆ lên YouTube tơlang anŭn. Yuan čih tơlơi tăm wai tô lim ñu čih tơlơi. Ih mơ̆ čih tơlơi anŭn. Arăng djă sa mơnal mơ̆ ră anai. Tơdah tơbrơi arăng nao kơkuh kơ mơnal. Bă mă bơ yơh. Arăng hơ̆k, arăng ƀuh tơlơi arăng mơdah anŭn. Sa mơnal anai mơ̆ dŏ. Arăng čang laĭ, Khua Yang Yêsu ƀu hmâo dŏ ƀơi lŏn tơnah anai dơ̆ng ôh. Khua Yang Yêsu đĭ wĭt tơdlông laih. Yua anŭn ñu pơmlâo kơ tơlơi đaŏ mơkŏn. Ñu ƀuh kah, Khua mơi ƀu hmâo thâo djai ôh ñu laĭ. Djai lĕ dưi hơdip mơ̆. Čang laĭ dưi, rai dơi ƀing mơi dưi dŏ hơdip mơ̆. Yua anŭn, mơsat Khua Yang Yêsu dŏ hŏng anai yơh pơsit tơlơi hơdip glaĭ ƀing ta. Yuan laĭ ngôi mộ trống là bằng chứng sự sống lại của Chúa Giêsu. Wơ̆t kơ tơlơi đaŏ mơkŏn, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ ƀing Hồi giáo hmâo tơlơi ruai hrup anai. Hmâo sa čô ƀing djru đaŏ ƀing đaŏ Hồi giáo, sa čô ƀing djru đaŏ tơlơi phrâo hiam. Anŭn ñu bưp dua ñu. Sa čô ƀing đaŏ Hồi giáo ñu laĭ: Kâo rơngot dih kơ ih. Đaŏ mơ̆ đaŏ kơ Yang mơ̆ lĕ Yêsu djai lĕ mơ̆ hơdip lĕ ƀu sat ƀu thâo ƀuh ôh. Mơ̆n pô đaŏ tơlơi phrâo hiam ñu laĭ: Kâo rơngot kơ ih, djơ̆ kâo rơngot kơ kâo, kâo hŏk ăh kâo, kâo rơngot kơ ih, ñu laĭ yơh hơget ih rơngot kơ kâo. Yua kâo rơngot kơ ih mơ̆ tơlang dŏ tơlang, mơsat dŏ mơsat, pơ gơmơi. Đaŏ tơlơi phrâo hiam gơmơi, mơsat ƀăng ñu ƀăng hŏng. Drơi jăn Khua Yang ƀu ƀuh ôh, tơlang ƀu ƀuh. Anŭn mơi hơ̆k pơ čang laĭ. Sa rơdơi mơi ăt dŏ hơdip hrŏm hơbĭt hăng ñu dơ̆ng. Sa rơdơi Khua Yang Yêsu mơi ñu či rai trŭn mă mơi dơ̆ng. Anŭn mơi hmâo tơlơi čang rơmang. Pơ ih, tơlang dŏ tơlang, mơsat dŏ mơsat. Hơget ih čang rơmang anai, ñu thâo hơdip wĭt dơ̆ng mơ̆n dah. Tơdah ñu hơdip wĭt, ñu nao phat kơđi mơ̆n. Anŭn pô Hồi giáo anai ñu laĭ ñu kret hĭ, ñu thâo Khua Yêsu. Pơ čang laĭ kơ ƀing ta ră anai. Mông hrơi găl kơ ƀing ta hrơi tơjuh anai. Jrai tơlơi hrơi tơjuh tơ mơ̆ ră pơhiăp čih kơ ƀing ta lah, hrơi kơ lah. Hrơi tal sa, hrơi kơm, tơma ta juăt yua laih tơlơi hrơi tơjuh. Samơ̆ hrơi tal sa, Khua Yang Yêsu ƀing ta hơdip laih, čang laĭ kơ ƀing ta. Anŭn yơh yang ling jang hiam ñu iâu laĭ kơ ƀing nai anŭn ñu laĭ nao lăng bĕ. Anih ñu đih. Lu sang jơnum arăng ngă, ai tơdah ngă hrup păng mă tang, mă ƀah anai. Ñu ngă ñu ƀăng mơsat, ƀuh Khua Yang Yêsu dơ̆ng ôh ră anai. Arăng trang trí tơlơi, tơma ƀing tơlơi đaŏ phrâo hiam ta. Jrai rơbai ta kơ ƀuh ngă đơi ôh, Yuan ñu krah ngă. Ƀu čang laĭ. Yua kơ anŭn kâo hmâo ƀing mơi hmâo bưp, hmâo kâo nao răm. Anŭn nao răm nao dŏ ƀơ̆ng ƀañ mi kâo brơi tơ anai đôč tơ ayŏng. Hmâo sa čô ƀing Yuan ñu đaŏ lŏn hơgah lĕ ƀing Công giáo tơ ayŏng anŭn mơ̆n, anŭn lĕ. Ñu laĭ, kâo ƀuh ƀing ih đaŏ hrup mơi mơ̆ kâo ƀuh kâo laĭ, hrup mơ̆n. Ƀuh kâo laĭ kơ ñu anai, mơi dua mơi mă ôh lĕ, mơi ƀuh mơthê ih, ñu laĭ mơthê, kơyâo pơkal mơthê. Hrup kâo ƀuh ñu laĭ. Kơyâo pơkal mơi, thâo hmâo hrup dơ̆ng ôh. Ñu laĭ kơyâo pơkal mơi hmâo hrup, djơ̆ lĕ anŭn, kơyâo pơkal mơi hmâo hrup dơ̆ng ôh, yua hơget mơi pơtrŭn lĕ, mơi nao dơr lĕ, laih anŭn hơdip lĕ. Pơ kơyâo pơkal ih dŏ nao yua lĕ kah nao dơr ôh kơyâo pơkal ƀing ih. Ñu laĭ djơ̆ tui mơi ih laĭ ih. Kơyâo pơkal ih ƀĕ 2000 thŭn lĕ dŏ yua nao. Khua Yang ih yơh kơ ngă gơgăp kơ anŭn kơ laĭ. Ñu laĭ, thầy nói đúng á, ñu laĭ hă. Ñu pơhlô ôh anŭn ta čang laĭ. Samơ̆ laĭ dơ̆ng kơyâo pơkal mơi hŏng anai čang laĭ anai. Pơtơhmô tơlơi sang drơi jăn ñu djai laih hơdip glaĭ, laih pơtơhmô ñu hmâo djai kơ tơlơi soh ƀing ta. Yua anŭn čang laĭ kơ tơ ayŏng ƀing ta. Khua Yêsu ta, ñu hmâo hơdip sĭt. Samơ̆ ling jang mơ̆ laĭ kơ ta hrup hăng laĭ kơ mơnê mơ̆. Ƀing ta hmâo đing hrup hăng ƀing mơnê đing mơ̆ ră anai. Tơña ƀing tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta tŭ ư mơ̆ Khua Yêsu hơdip wĭt laih. Tơdah ih ƀu tŭ ư, ĕp lăng tơlơi hơdip ƀing ih. Hmâo mlih mrâo kah. Tơdah kah mlih mrâo. Kâo laĭ hrup ƀing ta lĕ Khua Yêsu tơkah hơdip wĭt. Tal hrơi tal dua dơ̆ng. Ƀing ta hơdơr Martin Luther. Arăng hrơi pơ ƀing rem hơdơr. Martin Luther ñu tơlơi kŏ mjing tơlơi đaŏ phrâo hiam anai. Ñu laĭ cải chánh anŭn. Anŭn ñu rơngot biă mă, arăng đaŏ lĕ čang kơ hmâo tơlơi mơtlaih, khŏm blơi ƀua. Blơi ƀua anŭn pơm tơlơi soh đet, blơi prăk ƀiă. Pơm tơlơi soh prŏng, blơi prăk prŏng lu biă. Samơ̆ khua ding kơna ñu tơlơi Martin Luther anŭn. Ñu đŏk hră Êphêsô. Ƀing ta ƀuh đŏk hră Êphêsô ñu laĭ. Tơlơi mơtlaih anai hăng tơlơi pap drap Adai, dưi blơi mah păng prăk mơ̆. Ñu laĭ pơ ƀing anai mơ̆ lĕ blơi mah prăk. Anŭn ñu hmâo tơlơi čơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing lĕ Công giáo La Mã anŭn. Anŭn ñu čih tơlơi čơdơ̆ng đĭ anŭn tŏp tơ pơnăng sang jơnum. Yua anŭn ñu rơngot huĭ kơ arăng laĭ kơ ñu, huĭ kơ arăng tơjuă, anŭn mơ̆ ñu laĭ hă. Hơget ih rơngot anŭn. Ñu ƀu hmâo pơhiăp, ƀu hmâo huă soi. Ñu laĭ lŏ ih ƀar eng anai bĕ, kâo jing lơkơi. Mơ̆ ñu laĭ anŭn, kah, ñu kah tơgŭ đĭ, kah mơdih đĭ, ñu mơ̆ ñu ôh ao arăng djai. Yua anŭn mặc áo tang lễ, ôh ao arăng djai, ñu kah mơnal kŏ tơ anai. Ñu laĭ hơget ih ngă anŭn. Ñu laĭ ƀu sang ta hmâo mơnuih djai lĕ. Ñu laĭ pô mơnuih djai. Khua Yang Yêsu ta djai lĕ lah. Pô laĭ. Yua, tơdah Khua Yêsu ƀu hmâo djai ƀut ih dŏ rơngot hrup anŭn. Anŭn ung ñu ƀlŏr mơdih ñu laĭ. Djơ̆ lĕ Khua Yang Yêsu ta hơdip glaĭ laih, hơget ta hmâo tơlơi rơngot, hơget ta hmâo tơlơi luč, pơ ta mơ̆n huĭ ñu laĭ. Anŭn ñu mơdih, laih anŭn ñu pơr hmâo tơlơi phrâo hiam truh kơ ră anai ƀing ta ƀuh. Ƀu čang laĭ ƀing ta, tơdah ta dŏ hơdip, dŏ đing, dŏ rơngot, Laĭ dih, hmâo mơ̆n tơlơi rơngot amăng pran jua kơ đeh sat, samơ̆ rơngot amăng pran jua amăng bơngăt dih. Anŭn huĭ tui yơh. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn tal klâo ƀing ta dơ̆r dơ̆ng. Tơlơi mơđur nao rai tañ bĕ Khua Yang hơdip glaĭ laih. Lời khuyên mau đi nói về Chúa Giêsu sống lại rồi. Anŭn ling jang hiam laĭ kơ ƀing ñu. Ling jang mơđar laĭ pơthâo brơi ƀing ding kơna ñu laĭ. Jơlan 7 a anai ñu laĭ. Ling jang mơđar ñu laĭ. Laĭ pơthâo brơi ƀing ding kơna. Rơnŭk anai, ƀing ding kơna hmâo hơdôm 11 čô. Yua kơ hơčô anŭn tơlơi tơhlar. Hmâo Yôhan, Pêtrôs. Wơ̆t kơ ƀing ding ayŏng kơ anŭn hmâo tơlơi rơngot hning biă mă ñu laĭ. Yua hơget rơngot hning? Yua kơ nai ñu djai laih. Hlâo dih, đuaĭ tui nai ñu 3 thŭn, hmâo ngă hmam dêh ôh. Lĕ đuaĭ tui nai ñu hmâo rŭng răng bơngăt ôh, nŏng tơlơi hơget či yua, hơget či ƀơ̆ng. Yua nai ñu rŏng ba jih laih. Yua pơ ră anai, ñu rơngot kơ tơlơi anŭn sa, rơngot tal dua dơ̆ng, pơ ƀing Pharisi, ƀing tơlơi đaŏ mơkŏn dơ̆ng, tui hơduah tơlơi čang pơdjai kơ ƀing gơñu yơh. Yua ñu huĭ, laih rơngot, hrŏm hơbĭt lĕ. Yua lĕ vui buồn lẫn lộn tơlơi anŭn. Hrŏm hơbĭt pơ anŭn. Yua anŭn ding kơna Yôhan Pêtrôs đuaĭ nao, hmư̆ ƀing mơnê anăm brơi. Đuaĭ nao lăng pơsit tơlơi Khua Yang hơdip glaĭ. Ƀing ta pŏk ră Yôhan črăn 20, lăn 3 truh lăn 4, lăn 10 anŭn. Ñu hmư̆ ƀing đah kơmơi anăm brơi wĭt, ñu laĭ rai wĭt, ñu laĭ, Khua Yang Yêsu ta ƀu hmâo dŏ pơ anŭn dơ̆ng tah, ñu laĭ. Laih ƀing ñu hmư̆ ñu laĭ, tơtui ñu dŏ. Laih ƀing ñu laĭ, thâo arăng dŏp mă laih wĕ, thâo ƀing tơhan pơđuaĭ lăm kŏn wĕ. Anŭn ñu pơư, ñu đing, lu ngă tơlơi ñu, hơ̆k hơ̆k mơ̆n, mă đing đing mơ̆n. Ñu laĭ Khua Yang Yêsu ta ƀu hmâo dŏ pơ anŭn dơ̆ng tah. Laih ƀing mơnê laĭ, hmâo ling jang hiam laĭ ñu hơdip wĭt laih lah. Anŭn ñu pơtô, kâo nao blang kâo kơ. Ih brơi anai kâo pơtô, ih brơi anai. Anŭn ñu đuaĭ nao. Hmâo ding kơna Yôhan Pêtrôs đuaĭ nao lăng pơsit hăng tơlơi ƀing đah kơmơi anăm brơi wĭt anŭn. Ƀing ta ƀuh. Đưm mơnuih đaŏ kơ Khua Yêsu, khŏm pơrơđah tơlơi hơdip glaĭ kơ Khua Yêsu. Ƀing ta ƀuh ră anai. Lu tui jang ƀing ta đaŏ. Samơ̆ arăng brơi ôh, tơdah ƀu hmâo tin hmâo mơ̆n. Kâo ăt hmâo mơ̆n, samơ̆ čang ta ƀuh kơ ta, kơ ta tŭ ư. Yua kơ anŭn kơ thâo mă ôh tui jang ta. Tơlơi yua kơ anăk mơnuih ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ñu hmâo tơlơi čang lĕ ƀuh kơ drơi lăp mơta ta kơ tŭ ư. Wơ̆t kơ ding kơna ñu, čang nao pơsit hĭ tơlơi Khua Yêsu hơdip glaĭ. Bơ ră anai, ƀing ta hmâo nao rai mơ̆n, ƀing mơnê anŭn hmâo nao rai laih kơ ding kơna ñu. Anăm brơi laih, nao khan laih, nao rai laih, pơthâo laih kơ ƀing ding kơna ñu. Ră anai Khua Yang ăt dŏ mơđar kâo, ăt mơđar ƀing ih. Brơi ƀing ta nao ră ruai bĕ, tơlơi Khua Yêsu hmâo hơdip laih anai. Yua anŭn đưm mơnuih đaŏ kơ Khua Yêsu. Đaŏ kơ Khua Yêsu, khŏm pơrơđah tơlơi hơdip glaĭ mơ̆ng Khua Yang. Hơdơr tui jang. Hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, khŏm pơrơđah. Anai lĕ khŏm laĭ čang laĭ tơlơi mơđar. Tơlơi mơgŏ. Đó là mạng lệnh bắt buộc Yuan lĕ. Tơlơi mơđar, tơlơi mơgŏ ƀing mơnê anai, ih khŏm anăm brơi, ih khŏm nao rai. Ƀing ta ră anai ƀuh mơ̆n, hlâo kơ Khua Yêsu đĭ pơ tơdlông dih, nik ñu laĭ. Ih iâu bĕ, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam, nao ră ruai. Abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah anai čang kơ tŭ ƀơi anăn Khua Yêsu mơ̆n. Ƀing ta ƀuh ră anai ling jang ăt mơđar ƀing mơnê mơ̆n, laih sa rơdơi Khua Yêsu mơđar ƀing ding kơna ñu, bơ ră anai. Tơlơi phrâo hiam anai čang kơ mơtar ƀăn kơ tui jang mơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta anai yơh, thâo krăn sĭt ƀing ta. Yua anŭn tơlơi mơđur nao rai tañ bĕ kơ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ laih. Bruă kâo, bruă ƀing ih, bruă abih bang ƀing djuai ania ƀing ta. Khŏm nao rai. Tơdah Ơi Adai ka trŭn ôh, ƀing ta dŏ bruă mă dŏ ka sir ôh. Tơdah tơlơi hơdip ta ka ƀu wĭt mơ̆ng Ơi Adai ôh, bruă mơnuă ta hăng Ơi Adai ka sir ôh. Yua anŭn Ơi Adai mơđur dŏ, yua dŏ kâo, yua ƀing ih dŏ hơdip anai. Brơi ta pơsir hĭ, brơi ta pơblah hĭ. Bruă Ơi Adai hmâo tui yua bruă mơđar. Čang rơmang Ơi Adai djru ih, djru kâo, djru sang jơnum ta. Ta hơ̆k, yua kơ Khua Yang Yêsu ta hơdip laih. Yua kơ ƀing ta hơ̆k anai. Ta hmâo hrup hăng lŏn tơnah anai hơ̆k, hơ̆k kơ hmâo dram gơnam, hơ̆k kơ hmâo anai hmâo adih. Ta hơ̆k sa rơdơi Ơi Adai laĭ. Ră Yôhan črăn 14 lăn 6 ñu laĭ. Ñu laĭ, kâo nao hlâo kơ ih. Sa rơdơi kâo rơwĭt mă glaĭ ƀing ih dơ̆ng. Pơpă kâo dŏ ih ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Ta čang mơ̆n dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yêsu. Ƀing ta čang wĭt mơ̆ng plei hiam ka. Kâo laĭ hmâo mơ̆n kâo kơtraŏ bruă đơi, rơngot đơi ƀing ta ƀuh. Ih hrup kâo mơ̆n. Hơbĭn Khua Yang trŭn anai. Hơbĭn tơlơi pơklaih anai. Yua anŭn tơlơi ră anai, răm ƀing ta ră anai. Khua Yang hơdip glaĭ laih. Akŏ ñu čang laĭ, ñu ƀu dŏ ƀơi anai ôh, yua kơ ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng mơnuih hmâo laĭ laih, rai lăng bĕ, anih ñu hmâo đih laih. Brơi ƀing ta hơdơr, Khua Yang ƀing ta hơdip laih. Brơi ta hơdip hrup hăng Khua Yang Yêsu hmâo hơdip laih. Đa ta hơdip mơ̆ lĕ ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, ƀu hmâo tơlơi thâo phe pho anŭn. Tơnap biă mă yơh tơlơi anŭn. Bơni kơ Ơi Adai, čô kơ pô wai lăng.